Kublai shibun ya pi barok ki perlok ki bapet ya kanika video de habangi pai shaka jinglong jiman jong kanika perthei kat ba nang mi kisni niyo I ba ka jing shak ta jong ni coronavirus hakaleng jong kari India bat kum juru hakaleng jong ka perthei bro ka wai kala nang kiu na ka wai kasngi shaka wai pa bat kidon kumba shispa prapapratli kiri kibla syakta hauli coronavirus bat palat handru penyolak kibril kibla yok yakani ke jingpang COVID-19 habro kawai ka perthei de kawai na kiri kibla jurtam haka jing syakta jong ini coronavirus kadeka United States of America kibril kibayok yakani ke jingpang kilakot syaka kapralak pra handru hajar henyospa klep sangut bat kari kebarang kandiat tam na barok kiri kibadon hakaleng joka perthei kadai ka Lesotho kibayo ya kanika jingpang na po kanika ri kidon tang sangut henry wat ladang yo iba kajing syakta jong uni COVID-19 hakaleng joka perthei kelanang kiu henry kat hadu kini kisni ni yo iba padon udawai ubatikna ban penkot ya uni COVID-19 watla kato kan ni kiri kibla kam ya lade bakila deb banchna ya udawai coronavirus kum kari India kari Amerika ka Israel ka Italy bat ka UK henry kat hadu kini kisni kini ki dawai kimpat mi namar bakidang don hapo ke clinical trial te ngini pet yaki kat arteli kiri bat kidawalanong kibadang lat haduk mentah nakajing syakta jong ini coronavirus bat kita kiri kilong komni harum wai kadeka kiri bati ar ka Marshall Island lai ka Micronesia sau ka Nauru san ka North Korea Hindu ka Palau Nyau ka Samoa Pra ka Solomon Island Kendai ka Tonga, Shipau ka Turkmenistan, Katwai ka Tuvalu, Katar ka Vanuatu. Kini kede kiri bat kidolanong kibom padonnya ka report, haduk menta ka nyauturik jaliu arhajar arpau hapo ka World Health Organization. Detang kini ki kubor lada pikwa ban tip syusyu, sengo bahaban subscribe, bat press ya utu bell icon, kenang ba pintip lada nga upload ya ki video ki batemai. Kublai shibun.